Lairik Tamba Tokpagi Chang, India da Manipur na Makok Oire. Northeast na National Everest dagi Lairik Tamba Tokpagi Chang hele. Class 1 dagi 5 fawgi marakta khwai dagi wang na Lairik Tamba Tokpagi Chang, India da Manipur na Makok Oire. Loinan na Meghalaya su khwai dagi wang na chahi nauriba ngang sing Lairik Tamba Tokhiba state oire. Education Ministry na puthokpa Unified District Information for Education UDISE plus data gi figure matungin na kumza 2020-21 gi wainang Manipur amadi Meghalaya da Lairik Tamba Tokpagi Chang ase mathang sinna chada nipan dasmik taruk amade taret dasmik mari waikhe loina na data asidagi hena phibam sokchilaktuna kumza 2021-22 da Lairik Tamba Tokhibagi Chang asi chada mathang sinna 12.ahum amade 8.9 waikhe. Amaromda Northeast ki manungda khwaidagi chawba state ama oiriba Assam da so primary amadi upper primary gi thakta haukiba chahi singa yengbada chahi asida Lairik Tamba Tokhibagi Chang ase yamne hena phibam sokchilakle. Haukiba chahi kumza 2020-21 gi waina Lairik Tamba Tokpagi Chang ase chada 8.ahum oikhe. Primary level gi waina chada tarukta hantharaki amade upper primary ge level gi waina chada 3.3 leirambadage Nipan dasmik nipan de hengalakhe khwaidagi nauba data asige matungina upper primary amade primary ge level singda Lairik Tamba Tokhibagi Chang ase awang nongpok state singi waina yamna hengalakle laibak asigi waina yengba matamda su Northeast ki state singna khwaidagi yamna Lairik Tamba Tokpagi Chang ase wangle. National Everest primary amadi upper primary level gi changda Lairik Tamba Tokhiba se Northeast ke waina chada ama dasmik manga lerambadage chada 2 de hengalakhe. Hiram siga mari lainana Assam ki Education Minister Ranos Pegu na hai figure asida fangliba phibam ase state asigi waina COVID laisana amade aranba enrollment sing figure da yaubadage ne adubu state kharada de COVID laichat laikhrabasu Lairik Tamba Tokhibagi Chang ase hanthananaba thabakaya paikhatpagi mami tare. Khudam oina Tripura gi waina di kumza 2020-21 da Lairik Tamba Tokpagi Chang ase chada 3.2 leirambadage kumza 2021-22 da de chada 1.1 da hantharakhe. Mizoram su haukiba chahi singa yengnabada phibam phagalakpa thengnare. Nagaland ge oina su haukiba chahi da Lairik Tamba Tokpagi Chang chada 5.8 da leirambadage 5 da hantharakle. Arunachal Pradesh ki oina primary level da Lairik Tamba Tokhibagi Chang ase chada 8.ahum oire. Upper primary level gi waina yengba matamda su National Everest awang nongpo ki Mizoram khak natana atay atopa state singde Lairik Tamba Tokpagi Chang ase yamna wangle. Arunachal Pradesh amade Mizoram ani asina khwaidagi phibam phagatpa state oiri haina su report asida palle. Nakal amaromda Manipur gi waina teacher pupil ratio ase 1:16 da laiduna ngang taraka taruk khudingi waja amamam thungnai haina Unified District Information System for Education plus UDISE plus 2021-22 gi report na haire. India gi education system asigi manungda school lag taraga mare lising marfuga mapan laiduna oza lag marfu draga manga hena amade mahiroi crore kuntaruk lag yangkhaini thoi rom laiduna malem gi khwaidagi chawba education system ama oire. Haidiba system asigi manungda lairiba mahiloi sangsing asige akupa data sing khangdoknaba computerized system ama sagatpada mateng oinabagidamag UDISE ase haukiba kumza 2012-13 dage semduna mathau tawba haurakhiba ne loinana kumza 2018-19 dage hena phaba mawongda sengbat sagatuna UDISE plus ase semduna survey atharakhiba ne report asigi matungina India pumbagi oina school lak taraga mare lising marfuga mapan chamaga tara manga leire masigi manungda oja lak marfu draga manga lising taret ka chama kulhumdoi loinana mahiroi crore kuntaruk lag yangkhaini thoi lising kunthraga manga chanipan kunthra laiduna teacher pupil ratio ase 1:28 leire. Awang nongpok state singi oina Manipur da school lising mariga chatruk tara taret leire. Masigi manungda mahiroi lag taruka lising marfu draga humdoi chamaga marfu draga mare loinana waja lising nifuga ni thoi chatruka marfu mari leire. Arunachal Pradesh ki oina school lising ahumga chatruk ahum leibada mahiroi lag ahumga lising yangkhay ga mare sahumga marfu mathoi leire loinana oja lising kulumdoi chatre ka taret leiduna teacher pupil ratio ase 1:15 da leire. Aroi bada tabi riba pumnamak po thagachare.